Doi nonos scompagnâts. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, edizions KV Didatiche. Doi nonos scompagnâts. Gno pari no si inrabie mai, nancje cuant che, intant che al duar, jo i impiri i miei penarei tai cjavei e ju cjali restâ in pîts come i aseis dal riç, di tant che i siei cjavei a son riçots e fis. Di mistîr papà al mande ator pal marimont pacs e pacuts. Cuant che o voi a cjatâlu a vore, o monti suntun carel plen di pacs e mi figuri di jessi daûr a partî pe esplorazion dal Pol Nord. Mame e vent lis jerbis dal nestri ort. Une matine o vin cjatade une copasse te vascje de spinase. Sâstu, mi à dit la mame, lis copassis di aghe no son nassudis di chestis bandis, propit come il pai e il nono. Cuissà se la mame e à cjatât ancje il pai te vascje de spinase. Gno pari al à dome il pari, mê mari e à dome la mari. Par me a son doi nonos scompagnâts. Grand-père, come che lu clamìn, al fevele un miscliçot di lenghis. La none dome il furlan. E Pine, la copasse, e tâs simpri, ma o crôt che i trê si capissin. Grand-père e la none a lavorin insiemi intal ort. Lui al svangje, al cuince, al semene, al gjave vie la jerbe e nol fevele. Jê e lee i tomâts, e tire sù i coçuts, lis melanzanis, i cudumars, il lidric e i savôrs, e intant i conte robis, e lui al fâs simpri di sì cul cjâf. Tor sere, grand-père e la none si metin a preâ sot de lobie di cjase. Jê sentade, lui in zenoglon, suntun tapedut che la none i à regalât. Ducj i doi a bruntulin sot vôs cui voi sierâts, intant che il soreli al va a durmî e dulintor si cuiete il marimont. E cussì e ven ore di preparâ di cene. Tae, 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 al fâs sul taulîr il curtìs dal grand-père. Cjas, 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 e fâs la cjace tal mignestron de none. Brum, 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 a bruntulin lis padielis sul fûc. Lenghe di cjase nestre. E jo o decît di fâ une torte. O tiri sù un biel grumut di tiere, i struchi dentri un tubet di dentifrici a riis, o impiri une grampade di botons, zucar, sâl e pevar, o impasti cul struc di pierçul e o sgnachi il dut dentri di un seglotut dal mâr. Une fieste di torte! Ma cuant che, finît di cene, o ribalti la mê opare suntun plat, la mame e tache a dî: Graciis, Vigji, e je une maravee di torte. Ma nô o vin ducj il stomi masse plen. Di sigûr le mangjarìn doman par gulizion. Ce cuatri! A àn crodût pardabon che e fos une torte vere.